so fo'n rwbio yn erbyn yng Nghrys. Wel, bore da. Hyfryd cael bod yma bore yma. Croeso cynnes iawn i bawb yna chi. Croeso i chi sy'n ymuno fo ni ar-lein hefyd, lle bynnag ydych chi yn y byd. Mae'n braf i ni gael cyfarfod fel hyn i addoli Duw, a hitha yn fora mor braf. Bod ni allan disgwyl storm, sy'n eisiau poeni am bethau felly, da ni'n fod i gael gormod o law bore yma. Ond da ni'n dod nôl at yn cyfres ym mhroffwydoliaeth Habacuc hefo'n gilydd bore yma, cyn i ni ddod at fwrdd y cymyn yn nes ymlaen. Ond dwch ni gychwyn efo cyhoeddiadau. Mae gennym ni'r astudiaeth yma, neu trwodd yn y stafell gyfarfod heno yma am 6 ac ar Zoom. Mi fydd gennym ni gyfarfod gweddi yn hy Dafydd a Gwennan am 6:30 nos Fercher ac ar Zoom. Ac yna bore Dydd Sul nesaf, mi fyddwn ni yn cyfarfod yma, rhan un amser ag arfer ar gyfer ysgol Sul, ac yna gwasanaeth am 9:10 a John Robinson o Tennessee. Ond fydd o'n dod yn uniongyrchol o Tennessee ata ni. Mae wedi dod nôl i Gymru ers rhai wythnosau ond edrych ymlaen i gael ei weinidogaeth o. A chydig o bethau i chi gofio i'ch dyddiadur. Wythnos i nos Fercher ar yr 20 o Fai, mae'n cyfarfod blynyddol ni fel eglwys. A cofiwch bod yr arwerthiant Capel y Ffynnon yr adeilad wythnos nesaf, os newch chi gofio gweddio am yr ocsiwn honno. Unrhyw beth arall? Dwi angen atgoffa pobl ohono fo? Dwi'n meddwl. Ond dewch i ni droi felly at air Duw, i ni ddarllen yr adnodau yma. Dyma rei o'r adnodau buon ni yn meddwl amdanyn nhw yn selar nos Wener. Ond dewch i ni ddarllen nhw hefo'n gilydd, achos maen nhw'n mynd i roed rhyw fath o sylfaen i ni ar gyfer y gwasanaeth a be yn union fyddwn ni'n edrych arnyn nhw o lyfr Habacuc yn nes ymlaen. Felly dewch i ni ddarllen yr adnodau yma o diarhebion pennod 3. Ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd a phaid a dibynnu ar dy ddeall dy hun. Cydnabydda ef yn dy holl ffyrdd, bydd ef yn sicr o gadw dy lwybrau'n union. Paid a bod yn ddoeth yn dy olwg dy hun, ofna'r arglwydd a chilia oddi wrth ddrwg. Ewch ni weddio fo'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd, da ni yn diolch am gyfla o'r newydd y bore Sul hwn i ddod i ganmol enw di. I ddod fel ac yr ydyn ni yn gofyn y byddi di ar waith ynom ni, trwy ysbryd glân yn helpu ni weld beth sydd yn wir amdana ti. Y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y Duw sydd trwy Iesu Grist wedi'n hachub ni o'n pechod, o'n heuogrwydd, o'r llanast sy'n yn y byd o'n cwmpas ni. Da ni eisiau diolch i ti am hynny a gofyn am dy help di i allu clodfori dy enw di. Arglwydd sydd bynnag ydyn ni'n teimlo, da ni'n gofyn helpa ni i wrando, i dderbyn o thair di, ac i ildio fel dy fod ti ar waith yn rhoi y neges, yr doethineb, yr hyn yr ydyn ni angen ar gyfer wynebu wythnos arall. Bydd ar waith felly, a helpa ni i ymddiried yno ti ac nid yno ni'n hunin. Da ni'n gofyn y cyfan trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, dewch i ni ganu. Canu clywch leisiau'r nef yn canu mawl i'n harglwydd byw. Pwy fel efe? Dos na neb yn cymharu ar Duw byw. Pwy fel efe hardd a dyrchafedig yw. Dewch canwn unau glod i'r oen ar orsedd nef. Ymgrymwn ger ei fron a ddolwn neb ond ef.
Da ni am droi at yn darlleniad ni o Habacuc pennod 2 a mae Delyth am ddod mlaen I ddarllen I ni o'r Beibl. Diolch. Habacuc pennod 2. Safaf ar fy nisgwyl saf I weld beth a ddywed wrthyf, a beth fydd ei ateb I'm cwyn. Atebodd yr arglwydd fi, ysgrifenna'r weledigaeth, a gwna hi'n eglur ar lechen, fel y gellir ei darllen wrth redeg, oherwydd fe ddaw eto weledigaeth yn ei hamser. Daw ar frys i'w chyflawni, a heb ball, yn wir nid oeda, disgwyl amdani, oherwydd yn sicr fe ddaw a heb fethu. Yr un nad yw ei enaid yn union sy'n ddi-hyd, ond bydd y cyfiawn fyw drwy ei ffyddlondeb. Y mae cyfoeth yn dwyllodrus, yn gwneud rhywun yn falch a di-ddal. Y mae entau'n lledu safn fel lleol, ac fel marwolaeth yr aniwall, yn casglu'r holl genhedloedd ato'i hun ac yn cynnull ato'r holl bobloedd. Ond I fyddant I gyd yn adrodd dychan yn ei erbyn ac yn ei watwar yn sbeitlyd a dweud gwair sawl sy'n pentyrru'r hyn nad yw neiddo iddo ac yn cadw iddo'i hun wystl y dyledwr. Ond I chyfyd ei echynwyr yn sydyn ac ond I ddeffru'r rhai sy'n dyddychryn a thithau'n syrthio'n ysglyfaeth iddynt. Am I ti dy hun esbeilio cenhedloedd lawer, bydd gweddill pobloedd y byd yn desbeilio di, o achos y tywallt gwaed a'r anrheithio ar y tir a'r ddinas a'i holl drigolion. Gwair sawl a gais enillion drygionus yw feddiant, mwyn gosod I nith yn uchel, a'i waredu I hun o afael blinder. Cynlluniaist warth idd di dy hun, trwy dorri ymaith bobloedd lawer, a pheryglaist dy einioes dy hun, oherwydd gweidda'r garreg o'r mur ac etib trawst o'r gwaith coed. Gwair sawl sy'n adeiladu dinas trwy waed, ac yn sylfaenu dinas ar anghyfiawnder. Wele, ond nid wrth arglwydd y lluoedd y daw hyn, fod pobloedd yn llyfurio, I ddim ond tân, a chenhedloedd yn ymdrechu, I ddim o gwbl. Oherwydd llenwyr y ddeiar a gwybodaeth o ogoniant yr arglwydd, fel y mae'r dyfroedd yn llenwyr môr. Gwair sawl sy'n gwneud i'w gymydog yfed o gwpan I lyd, ac yn ei feddwi mwyn cael gweld I noethni. Byddai'n llawn o warth ac nid o ogoniant. If dithau nes y byddai'n simsan. Ata ti y daw cwpan dy heilawr arglwydd, a bydd dy warth yn fwy na ogoniant. Bydd y trais a wnaed yn Lebanon yn dor esgyn, a dinistyr yr anifeiliaid yn dar swydo, o achos y tywallt gwaed a'r anrheithio ar y tir a'r ddinas a'i holl drigolion. Pa fydd yw neithurwr yw'r eilyn a luniodd? Nid yw ond delw dawdd a dysgwr celwydd. Bod yr gwneithurwr yn ymddiried yn ei waith, nid yw'n gwneud, ond delwau myd. Gwair sawl sy'n dweud wrth bren, deffro, ac wrth garreg fyd, ymysgwyd. Y mae wedi ymgylchu ag air ag arian, ond nid oes anadl ynddo. Ond mae'r arglwydd yn ei deml sanctaidd. Byddedi'r holl ddeiar ymdawelu ger ei fron. Diolch yn iawn, Delyth. Wel, mi ddod ni nôl at y darlleniad yna nes ymlaen, ond cyn hynny, sy'r plant yn licio dod I ista ar y seti bach coch, I mi gael sgwrs bach efo chi. Iawn. Rwan ta. Dwi eisiau chi helpu fi heddiw trwy feddwl yn galad
pa eiria neu pa ddywediadau mae mam a dad neu nain a taid yn ddeud wrthych chi drosodd a throsodd a throsodd. Iawn? Ydych chi feddwl, be di'r pethau mae mam a dad neu nain a taid yn ddeud wrthych chi drosodd a throsodd a throsodd? Dwi'n eisiau cychwyn efo chdi, Llio, achos mae'n mynd i edrych yn dda yn fi. Gwan ta, be da ni ddeud wrthych chi trwy'r amser? Na. Oce, iawn. Wel, mae hynna ddigon teg. Rhywbeth arall? Be? Gwely, ie. Gwely. Sawl gwaith. Rhywbeth arall? Elain, be ti'n feddwl? Be mae mam a dad yn ddeud chdi trwy'r amser? Brwsio dannedd, ie. Oce, iawn, da ni wedi cael rhieni. Be am, os a'n i'r llun nesaf, be am athrawon yn yr ysgol? Be mae athrawon yn ddeitha chi drosodd a throsodd a throsodd? Gynnau. Shhh. Ie. A ti'n gwybod be? Yn ddiddorol iawn yn y darlleniad da ni newydd glwad yn Bible.net, mae o'n gorffan hefo shhh. Mae eisiau i ni gyd fod yn dawel o flaen Duw. Ond mater arall i hynny, na ni ddod ato fo rhywbryd eto. Felly, bod yn ddistaw, ie. Be arall mae athrawon yn ddeud drosodd a throsodd a throsodd? Yna? Gnad y waith, ie. Lle ci? Llaw dawel. Be di hynna? O bod chi fod yn dawel a codi llaw, ie? Dim gwneud sŵn, oce. Elain? Gwrando. Gynnen? Gys i fwy? No. Peidio codi a mynd at ddesg yr athrawes. Oce. Aros lle ydych chi ofyn cwestiwn, ie? Iawn. Chybod y pethau na i gyd ydych chi di restru wrtho fi, y pethau oedd mam a dad neu athrawon yn ddeitha chi drosodd a drosodd a drosodd, ydyn nhw'n bethau pwysig neu ydyn nhw'n bethau sydd ddim yn bwysig o gwbl? Ie? Brwsio dannedd? Mynd i gwely? Pwysig. Wel, yndi. Achos os da chi ddim yn cysgu, mae pobl yn mynd yn sal iawn os da nhw ddim yn cysgu. Bod yn gwneud eich gwaith yn yr ysgol? Pwysig. Bod yn ddistaw mewn dosbarth, achos os di pawb yn siarad mewn dosbarth, so ddim byd yn mynd i ddigwydd, nag oes. Da chi'n mynd i gael cur pen, a mae athrawon yn mynd i fynd yn fwy ac yn fwy blin. Felly, mae'r pethau mae i gyd yn bwysig. A dyna pam maen nhw'n cael ei dweud drosodd a drosodd a drosodd. Fel pethau sydd ddim yn bwysig ofnadwy, ella ni thrwy'n dweud o unwaith a wedyn anghofio amdano fo, mae pethau bwysig yn cael ei dweud fwy nag unwaith. Wan, yn ein darlleniad ni, da ni newydd glwad o lyfr Habakkuk yn yr Hen Testament, mae yna adnod, a mae'r adnod yna yn cael ei defnyddio fwy nag un gwaith yn y Testament Newydd. Iawn? Os awn ni'r... Na fo. Chi'n gweld, yr adnod ydy Habakkuk 2, adnod 4, a mae bobl nath sgwennu llythyrau gwahanol yn y Testament Newydd fwy nag unwaith wedi defnyddio yr adnod yma. Felly mae rai bod ti'n bwysig yn dydi? Bod ti'n bwysig i ni gofio be mae'r adnod yn ei ddeud. Ac un esiampl o lle mae'n cael ei defnyddio ydy yn y llythyr at yr Rhufeiniaid, a mae'n cael ei dyfynnu fel hyn. Rhufeiniaid 1:17. Dyna mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud, drwy ffydd mae'r un sy'n iawn gyda Duw yn byw. Dyna'r hyn o Habakkuk sy'n cael ei ail ddeud. Drwy ffydd mae'r un sy'n iawn gyda Duw yn byw. Ydych chi'n gwybod be mae ffydd yn ei feddwl? Mae ffydd yn air pwysig iawn iawn hefyd yn y Beibl sy'n cael ei ddeud drosodd. Cynnyn? Trust. Da iawn. Trystio yn niw pan mae o'n cael ei sôn yn y Beibl. Trystio yn rhywbeth ydy ffydd. Da iawn. Wan, dwi eisiau i ni feddwl sut mae ffydd yn edrach yn bywydau ni mwyn i ni sylweddoli be ydi o. Okay? Faint ohonoch chi sydd wedi bod mewn siop, neu, dwi'n gwybod os ysgynnoch chi'n yn yr ysgol, ond mewn siop neu adeiladau tal a da chi eisiau mynd i y lloriau uwch eich penna chi. Be da chi'n defnyddio? Sut da chi'n mynd i fyny grisiau? Lift. Da chi gyd i bod mewn lift? Na dach?
Erioed yn eich bywyd? Da chi wedi? Pam ydych chi wedi na ta? Ia, lift. Oce, na i ddangos llun lift i chi. Sut mae lift yn gweithio? Lift ar y chwith? Mae'r llun ar yr ochr ddeir i chydig bach o gliw i chi. Aran, sut mae lift yn gweithio? Yndi. Da iawn. Dyna beth sy'n digwydd, de. Ond, da ni ddim yn gweld dim o hynny, nydyn? Os da chi yn mynd mewn i lift, neu fi'n mynd mewn i lift, be da ni'n gorfod wneud? Pwys y botwm? A wedyn, beth sy'n digwydd wedyn? Da chi'n mynd fyny? Neu lawr? Ia. Felly, os da ni yn y lift, da ni'n gwthio botwm, a wedyn be da ni'n neud ydy, da ni'n rhoi yn ffydd yn y cebla yna ar peirianwaith sydd yn codi neu mynd ar lift lawr. Da ni'n gallu gwneud i byd, nydyn? Nid ni sydd yn gwthio neu'n tynnu y cables yna, mae i gyd yn digwydd, mae fod i ddigwydd, ond da ni'n gorfod rhoi yn ffydd yn y bobl sydd wedi dylunio y lift, ac yn y pen draw, da ni'n trystio'n hynny'n i'r cables yna, bod nhw'n mynd i ddal yn pwysa ni a codi a gostwng fel da ni isio. Wel, be mae'r Beibl yn ddysgu ni ydy, da ni yn trystio yn Iesu Grist i fod yn iawn hefo Duw. Nid ni sydd yn gweithio'n galad i fynd i fyny at Dduw neu cael yn derbyn gan efo. Da ni, fel y gyda chi, yn mynd mewn i'r lift a pwysio botwm ac yn trystio bod pob peth yn gweithio, da ni'n trystio yn be mae Iesu Grist wedi wneud dros da ni. Bod Iesu Grist wedi marw ar y groes, wedi cymryd y bai a talu'r pris yn lle ni, felly bod ni'n cael yn derbyn gan Dduw ar sail be mae Iesu Grist yn wneud. So, ffydd, trust, ydy fel mynd mewn i lift, trystio bod pob peth yn mynd i weithio'n iawn. Weithiau, bod ni ddim yn gweld sut mae'n gweithio, na sut da ni'n dall, da ni'n trystio yn y lift. Felly, gair pwysig yn y Testament Newydd, a da ni'n mynd i feddwl yn y gwasanaeth, pan fyddwch chi'n yr ysgol Sul, be yn union mae Habakkuk yn ei feddwl trwy'r adnod yna. A tro nes ydych chi'n mynd mewn i lift, yn hytrach na ffrio pwy sy'n cael gwthio botwm, achos dyna o'n i'n neud pan o'n i'n hogyn bach, meddyliwch, dwi'n siŵr bod Rhodri wedi deud rhywbeth bod lift yn atgoffa ni am Iesu Grist mewn rhyw ffordd. Trust, ffydd yn Iesu Grist. Ia? Gwych. Sgwyd ti gwestiwn? Ydy am lift? Oce. Ia. Ti yn gallu gweld, wyt. Mae hynny'n helpu chdi ddall sut mae'n gweithio, dydy? Yndi. Gwych. Diolch i chi. Gewch chi fynd yn ôl i ista. Da ni'n mynd i ganu emyn, a wedyn gewch chi fynd i trwodd i'r ysgol Sul, ia? Yn ystod yr emyn. Diolch o'r iawn i chi. Da ni am ganu pa mor wych ydy Iesu Grist gwrthrych yn ffydd ni hefo'n gilydd rwan. Iesu, nid oes terfyn arnat. Mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n hechod cas. Felly, diolch ots, faint o lanas da ni'n neud o'n bywyda'n hunin, faint da ni wedi brifo Duw, brifo pobl eraill. Os da ni'n trystio'n Iesu Grist, mae gras Duw yn Iesu Grist gyfaint yn fwy dwfn nag ydy'n pechod ni. Fyth yn anwyl, meibio'n dynion mwy athgar. Dwch chi'n ei godi i ganu fo'n gilydd.
Dwch ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd, da ni yn rhyfeddu at faint dy ras di. Bod pobl fel ni sydd yn heiddi dim, sydd yn gyson yn gwiro oddi wrtha ti yn ymlwybro i lefydd sy'n gwneud ni wedi ni ac i bobl o'n cwmpas ni, bod hyd yn oed pobl fel ni yn Iesu Grist yn cael cynnig maddeuant, yn cael cynnig bywyd newydd. Ac arglwydd, da ni'n rhyfeddu at y ffaith dy fod ti, nid yn unig wedi trefnu hynny ers cyn creu y byd, ond yn Iesu Grist dy fod ti wedi gyflawni fo. Fel y gallwn ni ymddiried yn llwyr yn dy allu di, yn dy heiddiant di, fel yr ydyn ni newydd i gannu. Diolch arglwydd bod y gariad di mor helaeth nad wyt ti wedi gadael hyd yn oed tamad bach sy'n annigonol ac mae angen i ni wneud fyny amdano fo. Na, mae'r iachawdwriaeth wedi cael ei sicrhau unwaith am byth i dy bobl di trwy aberth yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r ffaith i fod o wedi codi o'r bedd i sicrhau y bywyd tragwyddol hwnnw sydd yn etifeddiaeth ddiogel i bob un sydd wedi troi cefn a'r bechod mewn edifeirwch a rhoi yn hynny'n ymddiried yn hynny'n fel oedden ni'n sôn efo'r plant yn llwyr i ti. Ond arglwydd wrthyn ni dy ganmol di wrth i ni ddiolch am waith gorffenedig croesoeliad a'r atgyfodiad, da ni hefyd yn rhyfeddu dy fod ti parhau fod ar waith arglwydd Iesu, yn eiriol dros da ni o ddydd i ddydd, yn teyrnasu yn y nefoedd heddiw ac am byth. Arglwydd yng nghanol yn dryswch a'n ofna a'n sicrwydd ni, da ni'n gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn helpu ni i weld reality pwy wyt ti, be wyt ti di wneud, sut yr wyt ti byth am yn gadael ni lawr. Bod reality dy weinidogaeth di yna trwy'r amser, hyd yn oed pan da ni'n methu, neu yn ama nad ydi o ar gael i ni. Da ni'n gofyn melli arglwydd y byddi di'n maddau ni. Maddau ni bod yn ffydd ni yn gallu bod mor wamal. Bod ni'n gallu teimlo ar ben y byd un diwrnod, ond wedyn diwrnod wedyn, bod ni'n anghofio. Bod ni hyd yn oed yn dibrisio pwy wyt ti. Da ni'n gofyn dy faddeuant ti am hynny ac arglwydd, da ni hefyd yn gofyn y byddi di yn cynorthwyo ni i dy weld di'n gliriach. Fel bod yn moliant ni'n cael ei gyfoethogi. A hyd yn oed pan ydyn ni ar yn gwana, pan da ni'n teimlo bod ni heb unrhyw damad o awydd dod i addoli, da ni'n gweddio byddi di'n torri trwodd i'n bywyda ni. Yn dangos rhywbeth o dy gariad, o dy dynerwch, o dy ogoniant i ni, trwy dair, trwy'r moliant yr ydyn ni yn ei gannu hefo'n gilydd, trwy ddod at fwrdd y cymyn. Diolch arglwydd, dy fod ti yn Iesu Grist wedi dangos dy ddarpariaeth a dy dynerwch tuag ata ni. Ac y gallwn ni ddod wedyn mewn ffydd mor wan ydyn ni. Mor dywyll yr ydyn ni'n gallu teimlo y byd o'n cwmpas ni. Adnewydda ni felly, os gweli di fod yn dda. Cynorthwya ni, nid yn unig i edrych ar Iesu, ond i edrych o'n cwmpas ni. Arglwydd i weld sut y gallwn ni fod yn gymorth i'n gilydd. Sut y gallwn ni fod yn gweddio dros yn brodyr anchwiorydd lle bynnag maen nhw ar hyd a lled y byd. Arglwydd, da ni'n cyflwyno pethau mawr a phethau bach i ti. Da ni'n gweddio am gyflwr yr eglwys yng Nghymru. Arglwydd cynulleidfaoedd o fôn i fynwy sydd yn cyfarfod yn enw Iesu Grist isio addoli di a dy wasanaethu di yn ei cymunedau. A'n gweddi ni arglwydd ydy byddi di'n bendithio yn helaeth. Y byddi di trwy dysbryd glân yn gwneud y gair ydyn ni'n ei glywed, yn ei bregethu ac yn ei rannu ag eraill yn air bywiol. Fydd yn effeithio ac yn newid tragwyddoldeb i'r rhai sydd yn ymatab iddo fo mewn ffydd. Arglwydd, da ni'n dyheu am gael clywed am bobl yn dod i ffydd yn Iesu Grist. Yn profi y llawenydd hwnnw o allu deud, mae'r Iesu yn geidwad i mi.
Nid i nid y gwaith hwnnw, y gwaith dirgel hwnnw yng nghalonna pobl o bob oed. Yn ddynion, yn ferched, be bynnag ydi hiaith nhw, be bynnag ydi cefndir nhw. Arglwydd, da ni'n gofyn galw nhw atat i dy hun yn Iesu Grist. A helpa ni fod yn ffyddlon i chwarae'n rhan ni yn hynny. Yn gweddio, ond hefyd yn fodlon rhoi gwahoddiad. Yn fodlon sôn am y gwahaniaeth yr wyt ti di wneud yn bywydau ni, yn sôn am y newyddion bendigedig sydd yna yn y Beibl. Arglwydd yn ymarferol iawn hefyd, da ni'n gweddio ar gyfer yn heglwys ni, y byddi di'n arwain dros yr wsos nesaf yma, wrth i ocsiwn yr adeilad godi, da ni eisiau rhoi y cyfan yn dy ddwylo di. Yn gofyn arglwydd y bydd dewyllus di yn cael ei wneud, ac y byddwn ni yn cael y ddoethineb a'r ymddiriedau i allu trystio pob peth i dy ddwylo di a dy lywodraeth di. Ac arglwydd, da ni hefyd yn gofyn y byddi di yn agos at bob un ohona ni. Yn enwedig y rhai o'n plith ni, neu'n teuluoedd a'n ffrindiau ni, yr ydym ni'n gwybod sydd mewn sefyllfaoedd digon anodd ar hyn o bryd. Da ni diolch arglwydd dy fod ti'n gwybod yn iawn. Fel y Duw sy'n gallu hyd yn oed rhifo sawl blewyn sydd ar yn penna ni, mi wyt ti'n gwybod yn iawn am amgylchiadau pob un, ond hefyd sut da ni'n teimlo, arglwydd sut da ni'n meddwl yn y sefyllfaoedd hynny. Yn gweddi ni ydy y byddi di'n dangos dy hun y Duw sydd yn noddfa ac yn nerth yn gymorth hawdd dy gael. Bod Iesu Grist yn achubwr cwbl gyflawn y gallwn ni ymddiried yn hunin yn llwyr iddo fo. Felly o Dduw, yn dy nefoedd, da ni'n gofyn gwranda'n gweddia ni. Nid achos bod ni'n heiddi gwrandawiad, ond achos bod chdi wedi'n dysgu ni yn bod ni i ddod ar cyfan yn hyderus yn heiddiant Iesu Grist. Arglwydd, gwranda hyd yn oed ar y gweddia tawel personol hynny, ac na dy waith yn plith ni a ledled y greadigaeth, mwyn i ti gael y clod a'r mawl yr wyt ti yn ei heiddi. Ni'n gofyn y cyfan felly, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Os gan i'r llun i fyny ar y sgrin, diolch. Do'n i'n faint o'na chi sydd wedi dod ar draws y ddau lun yma. Ond mae wedi cael dipyn o sylw ar y we dros y blynyddoedd dwytha. Achos mae'r llun ar y top wedi cael ei gymryd gan Ringo Starr. A mae'n debyg, tra oedd o, dwi'n meddwl yn America oedden nhw, fel y Beatles yn chwarae yn 1964, oedden nhw ar y ffordd i gyngerdd, a mi o Ringo Starr mewn car, ac mi dynnodd lun criw o'i ieuenctid oedd wedi peidio mynd i'r ysgol mwyn mynd i weld cyngerdd Beatles. Ac mi oedd y pedwar yn y car ym 1964 wedi cael siom achos mae'n debyg chafon nhw ddim mynd i mewn i'r cyngerdd. Ond mi oedden nhw'n gwybod, neu oedden nhw'n meddwl bod Ringo Starr wedi tynnu llun ohonyn nhw tra oedden nhw ar ei ffordd yna. Dwi'n siŵr bod ti'n stori arbennig o dda i ddeud wrth i ffrindiau, a bod na neb llawer wedi credu y stori honno. 1964 oedd hynny. Hanner cam mlynedd yn ddiweddarach, mae'n debyg, nath Ringo Starr gyhoeddi llyfr a'i lyniau personol ynddo fo, a wir i chi, mi gafodd faint yna? 1, 2, 3, 4, 5 yn y car dystiolaeth i ddangos i'w ffrindiau. Nath o ddigwydd, dyma lun Ringo Starr. A pan gafodd y llun yna i gyhoeddi yn llyfr Ringo Starr, mi nath nhw gael syniad, be am i ni ail-greu y llun? Felly mae'r top yn 1964, a mae'r gwylod yr un bobl hanner can mlynedd yn ddiweddarach. Ond dwi'n gwybod amdana chi, ond dwi'n fascinated hefo lluniau fel yna. Unrhyw lun lle ydych chi'n gallu cymharu, ydych chi'n meddwl, sbiwch rhaid i heneiddio yn waith neu gilydd. Ond ydych chi'n gallu cymharu ac yn meddwl, ydych chi byth yn meddwl na fela fysa nhw'n troi allan hanner can mlynedd yn ddiweddarach. A mae'n digwydd mewn lot o ffyrdd gwahanol, ynddi? Ydych chi'n cymharu ella golygfa mewn tymhora gwahanol. Mae'n rhywbeth pwysig mewn llenyddiaeth, ynddi? Os ydych chi'n gwneud yn yr ysgol, ella bod yna rhain chi yn gorfod dysgu am wrthgyferbyniad a tebygrwydd a sut mae'n cael ei ddefnyddio mewn llenyddiaeth, cerddi a nofela.
Mae o'n ffordd effeithiol i ddangos i gyfleu rhywbeth yn dydy. Ac wrth i ni droi at ail benod Habacuc, dyna da ni'n weld. Da ni'n gweld darlun sydd yn naturiol yn gwneud i ni gymharu pethau gwahanol. A gweld sut mae'r darlun yma da ni'n ei gael gan yr arglwydd pan mae o'n ateb Habacuc yn dangos i ni be sydd yn mynd i ddigwydd. A sut mae y dyfodol yn mynd i fod yn wahanol iawn i'r cyfiawn ac i'r anghyfiawn. Ac felly, be da ni'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i ystyried yr adnodau a ddarllenwyd gan Delyth o Habacuc 2 yn gynharach. Da ni'n mynd i fynd trwyddyn nhw i gyd, ond da ni'n mynd i gymryd geiriau allweddol allan o'r benod hon. I weld sut mae'r gymhariaeth, neu sut mae'r cyferbyniad yn cael ei ddangos gan Dduw rhwng pobl yr arglwydd a'r anghyfiawn, y cyfiawn a'r anghyfiawn. A 3 gair da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio arno fo yn sydyn: gwau, gobaith a gogoniant. Gwau, gobaith a gogoniant. A da ni'n mynd i gychwyn yn ystyried y gair yma, gwau. Wan, os ydych chi'n gwrando yn astyd, sawl gwaith mi nath Duw ddeud gwau arna chi, wo yn Saesneg. A mae o'n air sydd i weld trwy'r Beibl yn cyfleu galar neu bod na rhywbeth ofnadwy yn mynd i ddigwydd ar ymateb i hynny. Os ydych chi'n meddwl hyd yn oed yn y Testament Newydd, mae Iesu Grist yn cyhoeddi gwau ar y Phariseaid, enghraifft yn dydy. Yn cyhoeddi, hynny ydy, mae yna farn yn mynd i ddod arna chi oherwydd y pethau yma. Dim ond un esiampl, Mathew 23-25, mae Iesu Grist yn deud, gwau chwi, ysgrifenyddion a Phariseaid, ragrithwyr, oherwydd yr ydych yn glanhau'r tu allan i'r cwpan a'r ddisgwyl, ond y tu mewn y maent yn llawn trachwant a hunanfoddhad. Felly gwau Duw ydy pan mae o'n cyhoeddi, mae pethau mynd i fod yn ddrwg arna chi oherwydd beth ydych chi wedi wneud. Mae cosp, mae dinistyr yn mynd i ddod, woe to you yn Saesneg. A mae hwn yn cyd-fynd efo beth da ni wedi gael yn gynharach yn llyfr Habacuc. Os ydych chi'n cofio sut mae'r patrwm yn mynd, mae Habacuc yn cwyno wrth Dduw, pam wyt ti'n gadael i hyn ddigwydd, yr trais, yr anghyfiawnder, yr hunanoldeb yma. Mae Duw yn atab yn deud, mae pethau'n mynd i fynd lot gwaith, achos mae'r gelyn yn mynd i ddod i'ch concro chi, y Caldeaid neu'r Babiloniaid. Mae Habacuc yn cwyno eilwaith ac yn deud, Ian, dwi'n mynd dallt, ti'n sanctaidd, ti'n gyfiawn, sut ti'n gallu gadael i hyn ddigwydd? Dwi wedi gofyn, dwi'n mynd i ddisgwyl, a dyna di adnod 1 ynde. Dwi'n mynd i ddisgwyl am yr atab, ac o adnod 2 ymlaen, hynod 2 o Habacuc, mae Duw yn atab. Lle da ni'n cael y gymhariaeth, y cyferbyniad yna rhwng y cyfiawn a'r anghyfiawn. Ac i'r anghyfiawn, gwau sydd yn dod rhybydd gan Dduw. Ac os oeddech chi'n sylwi ar be yn union oedd Duw yn ddeud, mi oedden ni rhybuddio nhw yn deud, chi sydd yn meddwl bod pob peth yn iawn. Chi sydd yn concro, yn camdrin, yn dibrisio cenhedloedd eraill wrth dywall gwaed a sicrhau anghyfiawnder yn ei bywydau nhw, gwau arna chi, achos mae be da chi wedi wneud i bobl eraill yn mynd i ddigwydd i chi. Lle da chi rwan yn chwerthu'n ar genhedloedd yn dweud, pwy da chi, cenhedloedd bach pitsw, da ni'n mynd i'ch dinistrio chi, fydd yr union rhan un peth yn digwydd i chi, ac yn wir, dyna ddigwyddodd mewn hanes. Mi oedd y Babiloniaid yn ymerodraeth fawr nath ddod a concro Juda, cenedl o bobl Dduw yma Habacuc yn rhan ohoni, ond yna, ymhen chydig flynyddoedd, mi gath y Babiloniaid i dinistrio gan y Persiaid nath ddod a gwneud iddyn nhw be oedden nhw wedi wneud i bobl eraill. A mae hwnna'n rybydd cyson yn y Beibl. Byddwch yn ofalus, achos os ydych chi yn trin pobl eraill yn ofnadwy, ddigon tebyg y bydd pobl eraill yn eich trin chi felly. Pa mor aml ydych chi yn gwrando ar y newyddion ac yn clywed am erchylltera yn y byd, lle mae yna derfysgwyr
neu gangia yn cam drin ac yn cymryd mantais ac yn defnyddio trais erchill. Ond yna mae rhai blynyddoedd, mae yna gang arall yn dod ac yn gwneud yr un peth iddyn nhw. A mae'r arglwydd yn fama yn rhybuddio, ond mae o'n bwysig i ni gofio nad ydy o'n rhybuddio mewn ffordd lle mae o'n cymryd i hil neu i cenedligrwydd nhw i ystyriaeth. Be dwi'n drio ddeud ydy, mi fysa'n hawdd i bobl Dduw feddwl, o mae Duw yn cyhoeddi barn ar y gelyn yn unig. Caldeaid sy'n mynd i gael i dinistrio a'i barnu, ond da ni, Jiwdeaid, yn bobl iawn, pobl Dduw da ni. Ond sylwch be mae Duw yn ei ddeud yn y sawl gwau gwahanol yma, be mae o'n neud ydy disgrifio patrwm o ymddygiad. Gwau chi os ydych chi'n tywallt gwaed. Gwau chi os ydych chi yn camdrin y bobl o'ch cwmpas chi yn trystio yn eich nerth eich unin. Felly mae'r rhybuddion gan Dduw yn rhybuddion difrifol i bobl pwy bynnag ydy cenedl nhw, be bynnag ydy crefydd nhw. Ac yr hyn sy'n cadarnhau hyn ydy mae'r geiriau mae Duw yn ei ddefnyddio i ddisgrifio'r trais a'r anrhaith y camdrin ym Mhenod 2, yr union geiriau a mae Habacuc yn ei ddefnyddio ym Mhenod 1 i gwyno am y sefyllfa ymhlith pobl Dduw. Pam wyt ti'n gadael i'r trais, y camdrin, y cam ymddwyn, yr anfoesoldeb erchill yma ddigwydd? Felly pan ydyn ni'n ystyried bod Duw yn cyhoeddi gwau, mae o yn rybydd ac yn rhywbeth i gadarnhau ffydd y cyfiawn. Yr hybydd ydy i neb ohona ni feddwl mae'n iawn i ni gam ymddwyn. O da ni yn cael torri rheola Duw achos bod ni'n bobl sbesial. Dydy Duw ddim yn cyfiawnhau pechod ag anghyfiawnder ymhlith unrhyw bobl. Mae o trwy air yn pwysleisio bod pobl o bob cenedl fod i wrando arno fo i gadw at ei air o. Ac os ydyn nhw'n mynd i ffyrdd i hunin, os ydyn nhw fel mae diwedd y benod yn deud yn addoli eilunod maen nhw wedi creu i hunin, yna does o ddim bywyd iddyn nhw, does o ddim dyfodol iddyn nhw, dim ond barn. Meddylwch am hanes y Titanic. Ond dwi'n gwybod faint o'r ffilm Titanic sydd yn hollol wir yn hanesyddol. Maen nhw wastad yn cymryd chydig bach o artistic license, dydy. Ond pan da chi'n gwylio'r ffilm, mae yna bwynt yn dod lle mae'r capten a'r swyddogion ar y llong yn derbyn negas sydd yn iceberg warning. Rhybydd bod yna fynydd rhew ar y llwybr maen nhw yn efo. Dwi'n gwybod os yna ddigwydd go iawn, ond yn y ffilm mae o yn arwyddocaol iawn, achos mae'r staff yn cael yr hybydd a maen nhw'n dweud, mae'n iawn. Titanic ddim yn mynd i suddo, mae'n unsinkable, oedden nhw'n meddwl. A hwnna di agwedd pobl sydd yn hunan gyfiawn, yn drahaus, yn orhyderus yn ei gallu neu yn ei nerth nhw hunin, ac yn gwrthod ymddiried yn yr arglwydd. Bydda i'n iawn. Sy'n isio i mi wrando ar y Beibl, achos dwi'n fwy clyfar, yn fwy cry. Mae yna bobl eraill, a da chi'n clywed o yn cael ei ddefnyddio fel gwatswar yn aml o pobl wan sydd angen troi at Iesu Grist. Fysa'r Beibl yn dweud, wel ia, ond da ni gyd yn wan. Da ni gyd yn anghennus, achos mae pechod yno ni i gyd. Mae Duw i ddechrau yn cyhoeddi gwau ar y rhai sydd yn anghyfiawn, ar y rhai sydd yn hunan gyfiawn, ac yn gwrthod gwrando ar yr hyn y mae'r arglwydd yn ei ddeud. Gwau oedd y gair cyntaf, yr ail air ydy gobaith. A mae'r gobaith i'w gael yn adnod 4. Yr un nad yw ei enaid yn uniawn sy'n ddi-hyd, ond bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. Mae hon, fel o'n i'n sôn wrth y plant, yn adnod allweddol achos mae'n cael ei ail ddefnyddio i dyfynnu droion gan
awduron y Testament Newydd. Bydd y ffydd, ond bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. A mae esbonwyr yn trio dadla rhwng ffyddlondeb a ffydd, ond mae yna gyswllt agos rhwngthyn nhw wrth gwrs. Ffyddlondeb ydy'r cadernid yna o fyw yn gywir, o wneud beth da chi wedi ddeud, o wrando ac ymddiried yn yw. Ac yn feiblaidd, allwch chi ddim bod yn dangos ffyddlondeb yn eich bywyd heb ffydd, a dydy ffyddlondeb ddim yn gallu bod ar ben ei hun, ond i bai bod o wedi deillio allan o'r ymddirieddaeth yna yn yr arglwydd Dduw. Ond meddyliwch be mae o'n ei ddeud. Mae'r anghyfiawn, y di-hyd, yr hunanol, y rhai sydd yn mynd i gymryd mantais o bobl eraill, mae nhw, adnod 4, mae nhw yn mynd i brofi y gwau yna, ond y gymhariaeth bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. Wan meddyliwch be mae hynny'n olygu i bobl sydd o dan bwysa mawr. Fel, ac yr oedd Habacuc a phobl Dduw yn y cyfnod yma. Oedden nhw wedi gweld y Caldeaid yma'n dod ac yn dinistrio y tir o'i cwmpas nhw, ac oedden nhw'n byw dan y bygythiad hwnnw, ac oedden nhw'n meddwl, lle ma Duw? Be di'r gobaith i ni? Yda ni angen ella cymryd gwersi gan y Caldeaid yma? Yda ni angen trin pobl fel maen nhw yn trin? Dych chi'n clywed y dywediad dog eats dog world mewn byd busnes? Wel, os oes na rwy'n yn llwyddo i gyrraedd y top, just dilynwch y ffordd maen nhw? Na. Os yda ni yn bobl Dduw, os yda ni yn gyfiawn oherwydd bod ni wedi trystio yn yr arglwydd, yna mi fyddwn ni'n byw go iawn y berthynas na hefo Duw trwy ffydd. Fyddwn ni'n trystio be mae'r arglwydd yn ei ddeud yn hytrach na be da ni'n ei weld o'n cwmpas ni. Ond mae o yn rhywbeth lle da ni, fel o'n i'n sôn wrth y plant, yn trystio yn yr arglwydd ac yn ei ddarpariaeth o, ond mae ffydd yn rhywbeth gweithredol hefyd, dydy. Chybo, y darlun o lifft. Os da chi'n mynd mewn i lifft a jyst yn sefyll yna, mae rhaid i chi wthio'r botwm i weithredu yn ôl ffydd, ac i'r Cristion, mi da ni'n trystio'n be mae'r arglwydd wedi ddeud, ond mae'n broses weithredol o atgoffa'n hunin o pwy ydy Duw. Perswadio'n hunin yn aml, na, paid a trystio y ffordd hunanol yna i gael be wyt ti isio, trystio bod yr hyn sydd gan yr arglwydd i ti yn gymaint rhagorach na unrhyw arian neu llwyddiant neu enw da wyt ti'n mynd i wyt ti'n tybio y gwneud i gael wrth fynd y ffordd yna sydd yn groes i ffordd yr arglwydd. A mae Iesu Grist yn defnyddio yr union rhan fath o ddysgeidiaeth yn dydi. Os da chi'n meddwl am y darlun enwog mae Iesu yn ei ddefnyddio yn y bregath ar y mynydd, yn Mathew pennod 7, mae o'n defnyddio 2 ddyn yn dydi, ac yn cymharu 2 ddyn sydd yn adeiladu. Mathew 7, adnod 24 i 26. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un call, a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd, chwythodd y gwyntoedd a tharon erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd am ei fod wedi sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn, sylwch, mae'r un call a'r un doeth yn clywed yr un peth, yn gwrando ar yr un peth, mae yna un yn gweithredu, a mae'r llall yn dweud, mae'n iawn. Dwi'n yn gorfod cymryd gormod o sylw hynny. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof a heb ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un ffôl a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. A disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharon erbyn y tŷ hwnnw ac fe syrthiodd a dirfawr oedd ei gwymp. Mae'n gobaith ni, nid yn gymaint yn be da ni'n meddwl da ni'n gallu wneud, achos fel da ni'n gweld, mae nerth, gallu a chlyfrwch dyn wastad yn mynd i syrthio'n bryn. I'r Cristion, i'r crediniwr yn fama, da ni'n ymddiried yn pwy ydy'r arglwydd, be mae o di ddeud a be mae o mynd i wneud drosom ni. Nid Jiwda nath godi fyny a ennill brwydr yn erbyn y Caldeaid, ond Duw nath ofalu am ei bobl ar ôl
cyfnod o farn bod nhw'n cael dychwelyd, bod yna weddill ffyddlon yn cael eu cadw. Yr un fath i chi a fi. Pan da ni'n meddwl am yn dyfodol ni, dydy o'n ymwneud â pa mor fawr ydy'n heglwys ni, pa mor dda yda ni am wybod y Beibl. Mae'n ymwneud â'n perthynas ni a'r arglwydd Dduw yn Iesu Grist. Mae'r cyfiawn yn fyw trwy ffyddlondeb, trwy ffydd yn trystio yn yr arglwydd Iesu. Gwau, gobaith ac yn anola, gogoniant. Wel, mae'r benod yma ar un wedd yn benod eitha rhyfedd achos mae yna gymaint o ddisgrifiadau sy'n codi gwallt eich pen chi, o dywall gwaed, o warth, o ddinistyr, o pa mor ddi-bwrpas ydy trystio mewn unrhyw beth oni bai am yr arglwydd Dduw. A wedyn bob hyn a hyn mae yna sprinkling bach o adnodau lle chi'n meddwl, mae cywair hwnna'n wahanol. Fel yr adnod 4, bydd y cyfiawn fyw trwy ffyddlondeb ac, os gynnwch chi Feibla, gynnwch chi, ac adnod 14. Mae gynnwch chi adnod sydd yn deud oherwydd llenwir y ddeiar a gwybodaeth o ogoniant yr arglwydd fel y mae'r dyfroedd yn llenwi'r môr. Anghanol y darlun tywyll digalon yma o ddinistyr a barn a cenhedloedd yn concro i gilydd, mae Duw yn rhoi yr olwg hir yma, yr olwg yma i'r dyfodol, lle fydd na gyfnod lle mae gogoniant Duw a gwybodaeth o gogoniant Duw yn llenwi y ddeiar. Ond pan da ni sôn am ogoniant Duw, eto gair Beiblaidd pwysig. Mae o'n sôn am disgleirdeb, pwysa pwy ydy Duw, yr hyn sydd yn gwneud Duw yn ysblennydd. A mae Duw trwy Habaguk yn deud, mi fydd na ddiwrnod lle fydd pwy ydy Duw yn amlwg trwy'r greadigaeth i gyd, bod o wedi cael ei lenwi fel mae'r dŵr yn llenwi lle mae'r môr i gyd, felly fydd yn digwydd un diwrnod. Ond i'r Cristion, da ni'n gorfod trystio yn yr addewid hwnnw. Da ni'n gorfod disgwyl o ddydd i ddydd tan i hynny ddigwydd, achos nid dyna sydd yn wir ar hyn o bryd. Mae yna wledydd lle mae yna lot o bobl yn credu, ond mae yna ardaloedd o'n byd ni lle mae'n dywyllwch, lle mae yna ymosodiadau yn erbyn Cristnogion, lle mae byw fel Cristion yn brofiad eithriadol o beryg. Ond dros dro, mae hynny yn ôl y Beibl. Y stori fawr Feiblaidd ydy mi fydd na ddiwrnod lle fydd pob pechod, pob gelyniaeth a thrais a anghyfiawnder wedi diflannu achos bod Iesu Grist yn dod i osod pob peth yn iawn. A mae hwnna yn blyg yn gobaith ni fel Cristnogion. Da ni'n trystio'n Iesu Grist i'n cynnal a nerthu a gweithio yn ni rŵan, ond achos bod ni'n trystio'n Iesu Grist, da ni'n gwybod bod bywyd tragwyddol yn mynd i olygu paradwys ar y ddeiar rhyw ddydd. A da ni'n ymddiried, da ni'n trystio yn yr addewid hwnnw, a da ni'n trystio ym mherson Iesu Grist. A'r prawf mwyaf bod o'n mynd i wneud be mae o wedi ddeud ydy croes Calfaria. Mae o wedi diodda y poen a'r gwawd mwyaf erchyll wrth farw ar y groes, achos bod o'n caru ni, achos bod o'n fodlon gwneud yr hyn oedd ei angen mwyn i ni gael yn cymodi â Duw. Ond mae'n adnod yn y Testament Newydd, o'n i'n sôn bod adnod 14 yn deud wrthon ni bod gogoniant, neu gwybodaeth o gogoniant Duw yn mynd i lenwi'r ddeiar, mi fydd o'n digwydd rhyw ddydd. Ond mae'n adnod gan Paul yn ei ailythyr at y Corinthiaid yn deud mae'r Cristion yn gallu gweld peth o gogoniant Duw rŵan. Os gawn ni yr adnod i fyny ar y sgrin, mae Paul yn deud yn 2 Corinthiaid 4 adnod 6, oherwydd y Duw a ddywedodd llewyrched goleini o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein calonnau, Cristnogion, yn ein calonnau i roi ni o leini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Mae hwnna'n ddeud syfrdanol. Da ni'n gweld ysblander, disgleirdeb pwy ydy Duw yn Iesu Grist.
Felly, wrth i ni weld mwy o pwy ydy Iesu Grist trwy ffydd yn bywydau rwan, da ni'n gweld mwy a mwy o goniant Duw yng Nghrist. Felly, be mae hyn yn ei olygu i chi a fi? Wel, a chymryd na cyd-destun Habacuc ydy dioddef, gelyniaeth, bygythiad o rymoedd dieflig o'i cwmpas nhw. Mae'r adnod yma yn adnod sydd yn rhoi gobaith i ni, achos mae o bron yn dysgu ni sut ydym ni'n cael yn cynnal yng nghanol pa bynnag brofiad anodd da chi yn ei gael fel Cristion ar hyn o bryd. Boed o'n salwch, boed o'n broblemau yn y gwaith, neu efo ffrindiau, neu be bynnag. Da ni'n edrach ar Iesu Grist. Ac wrth i ni edrach ar Iesu Grist a gweld mwy a mwy o pwy ydi o be mae wedi wneud trwy farw ac atgyfodi, da ni'n gweld mwy a mwy o goniant Duw. Dyna'r real thing. Dyna'r peth y byddwn ni'n weld yn llawn rhywddydd, da ni'n ei weld o chydig bach yn aneglur, achos pechod a'r byd o'n cwmpas ni, ond yr un peth ydi o. Felly, os da chi wedi credu yn Iesu Grist, mae gennych chi yr olwg yna yn Iesu Grist o goniant Duw, fydd yn dod yn llawn rhywddydd. Fes i yng ngwyl fwyd Gaernarfon ddoe, efo miloedd o bobl eraill, ac wrth gyrraedd yna, o'n i'n gweld stondina ac o'n i'n gobeithio bys yna chydig bach o free samples. Ges i siom, mae rhaid cyfedda. Ond y syniad efo free sample ydy bod chi'n cael tamad bach o'r dydwn ni cig, a bod chi'n cael y tamad bach yna, a bod chi'n dweud, dwi isio hwnna mewn ffurf stêc. Os ydych chi'n credu'n Iesu Grist, os oes gennych chi berthynas fywiol hefo Iesu Grist rwan, mae gennych chi'r real thing. Da chi wedi cael ddim y free sample achos mae wedi costio'n ddrud i Iesu Grist, ond mae gennych chi'r tamad bach na. Be da ni'n neud trwy'n bywyd ydy cael mwy a mwy o'r tameidiau bach na, nes y byddwn ni rhyw ddydd yn cael y cyfan. Mi fyddwn ni yn gweld gogoniant Duw heb yr llen sydd yn gallu tywyllu'n golwg ni ar hyn o bryd. Mi fyddwn ni'n gweld Iesu Grist fel y mae o, ac mi fyddwn ni'n rhan o weld gwybodaeth o goniant Duw ar draws y greadigaeth i gyd. Felly dos o ddim cyfrinach mewn gwirionedd. Nag oes sut ydym ni'n byw bywyd Cristnogol, os na ryw fformula, os na ryw techniques bach. Da ni'n trystio yn Iesu Grist. Da ni ddydd ar ôl dydd yn dod at air Duw yn gofyn am help yr Ysbryd Glân i gael y goleuni ychwanegol. Mae weld Iesu Grist yn gliriach, gweld y gogoniant a bod hynny yn y newid ni i fod eisiau bod yn fwy gobeithiol, yn trystio fwy, eisiau gweld mwy o Iesu Grist, achos da ni'n gwybod rhyw ddydd mi gawn ni weld y darlun hyfryd perffaith ac y mae o wedi addo i ni. Felly, gwau i'r rhai sydd yn anghyfiawn ac yn gwrthod, gair Duw yn gwrthod troi ato fo mewn edifeirwch gobaith, oherwydd bod y cyfiawn yn byw trwy ffyddlondeb neu ffydd, ac yna gogoniant sydd i weld i ni rwan yn Iesu Grist, felly da ni'n troi ato fo mewn ffydd, yn diolch iddo fo am pwy ydi o a be mae wedi wneud. Ac wrth i ni wneud hynny, wrth gwrs, mae'n addas iawn yn bod ni'n dod at fwrdd y cymyn, yn cofio aberth mawr Iesu Grist drosto ni. Felly dwi am weddio, mi ganwn ni emyn i'n paratoi ni i ddod at fwrdd y cymyn cyn i ni gymuno hefo'n gilydd. Dwch i ni weddio i ddechrau. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti am dair, yn diolch i ti yng nghanol trybini yn bywyda a'n byd ni, bod na obaith yno ti trwy dy fab annwyl Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn rwan yn gweddi ni ydy byddi di'n rhoi goleuni i ni trwy'r Ysbryd Glân i weld o'r newydd pwy ydy Iesu Grist, i ni. Arglwydd da ni'n gweddio byddi di ar waith hyd yn oed os na rei yna ni heb eto ildio i ti, y byddi di yn argyhoeddi ni o'n angen, o'n pechod. A thrwy wneud hynny wedyn yn cyfeirio ni at Grist ei hun, fel yr un sydd wedi gwneud y cyfan mwyn i ni gael yn cymodi â Duw. Bendithia parhau arwain rwan, os gwyd i fod yn dda, yn enw Crist. Amen.
Mi ganwn ni felly. Am yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, lladdwyd ef, ac yma cofiwn, a ddewid roed i bawb sy'n dod trwy ffydd cant faddeuant wrth y groes. Rhannwn ni yn y bara byw, yfwn o aberth gwir fab Duw, cwlwm hedd brofwn yma nawr o amgylch bwrdd y brenin mawr. Mae'r apostol Paul yn ei lythyr at y Corinthiaid yn sôn am swper yr arglwydd, cymun, yn deud fel hyn.
Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod diolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Pan da ni'n dod at fwrdd y Cymyn, da ni yn ôl y gair yn gwneud hynny'n ofalus yn dydan, da ni'n holi ni'n hynny. Achos mae o'n wahoddiad i bob Cristion, pawb sydd wedi trystio yn Iesu Grist, sy'n cyffesu bod ni angen maddeuant, bod ni ar fai. Mae yna wahoddiad i bawb ddod sydd yn trystio yng Nghrist ac yn ei garu fo fel arglwydd a gwaredwr. Ond mae yna rybydd yna bod ni holi ni'n hunin, bod ni ddim yn dod yn hunan gyfiawn. Ac felly mi fyswn ni'n deud, unrhyw un ohonoch chi sydd wedi rhoi eich bywyd i Iesu Grist, os da chi'n iaid i cael sgwrs efo oedolyn hefo chi. Ond os da chi'n ansicr, os da chi ddim yn credu, mi fyswn ni hefyd yn annog bod chi ddim yn cymryd y Cymyn, achos mae o'n rhywbeth difrifol iawn mae'r Beibl yn ei ddeud. A dyna pam mae'r anogaeth i ni ddod yn ostyngedig at fwrdd y Cymyn, yn ymateb i wahoddiad Iesu Grist, ond yn deud, oedd rhaid i Iesu farw fy mwyn i. Dydw i ddim yn iawn fel ag yr ydw i. Dwi yn euog, ond dwi'n diolch o cariad Duw mor anferthol bod Iesu wedi caniatáu i'w gorff o gael ei ddarnio fel mae'r bara'n i ddangos a'i waed o wedi tywallt ar groes Calfaria mwyn agor y ffordd i ni gael perthynas dduwiol i'r cyfiawn gael byw trwy ffydd achos bod Iesu wedi marw ar yn rhan ni. Felly, da ni am rannu y bara a'r gwin. Mae o'n win di-alcohol, mae o'n fara di-gluten. Ond da ni am dawelu ac ystyried pwy di Iesu Grist, gymaint yr ydyn ni i angen o. Mi ddaw William a Dafydd rownd hefo'r elfenna, os newch chi derbyn nhw a i cadw nhw mwyn i ni gael cyd fwyta a chyd yfed hefo'n gilydd. Ond mi wedi ei ddechrau. Arglwydd, da ni eisiau dod a tawelu ger dyfrondi rwan. Da ni'n gofyn y byddi dyn yn helpu ni i weld gymaint yr ydyn ni angen ymddiried yn aberth Iesu Grist droston ni, yn y person hyfryd ag ydy dy fab di. Da ni'n wan, da ni'n euog, da ni'n aflan, ond Iesu ydy yr un cyfiawn sydd wedi gwneud y cyfan drosom ni. Siarad efo ni wan, trwy dysbryd glân. Helpa ni roed pob meddwl sydd yn tynnu'n sylw ni o ddi wrtha ti o'r neilltu. Bendithia, a maddau ni bob pechod wrth i ni ofyn hyn yn heiddiant Crist ei hun. Amen.
cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Ni wybu Crist beth oedd pechu, od gwnaeth diwedd yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Da ni yn diolch i ti o arglwydd am weld yn cyflwr ni, am weithredu trwy dy ras a dy gariad yn Iesu Grist, i roi i ni gymod, i roi i ni sy'n heiddi dim gyfiawnder yn Iesu Grist. Arglwydd, adnewyddan ffydd ni os gweli di fod yn dda. Ar gychwyn wythnos newydd, da ni'n gofyn y byddi di'n parhau fod ar waith yn bywydau ni, yn dangos i ni'n hangen, yn cyfeirio ni at dy ogoniant di yn wyneb Iesu Grist. Bwyda ni felly, a'r adnabyddiaeth ono o Grist, mwyn yn cynnal ni trwy ba bynnag dreialon y byddwn ni'n ei wynebu. Erbyn yn clod a'n mawl ni, a boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.